Paul Christian, Philip Vincent, Marciano, Felipe, Elfreda, Feliciana, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, John, Sensi Alvaran, Mateo, Maria, Alfredo, Roberto, Barbara, Isidro, Isidoro, Segunda, Lydia, Esteria, Pablo, Nicolas, Valencia, Francisco, Nicasio, Rachel, Teresita David, Euloio Manlutak, Gertrudes Gasa, Ricardo Garcia, Margarita Cornejo, Antonio, Lucila, Remedios, at Freddy Lapira. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sablang lelangan ning Dios tamu Ari, uli sakiut i David kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kaniting Biyernes ning ika-32 Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman tamu king Ebanghelyo nung nukarin ing Ginu lalarawan ne ing pamanatul at ing panyatang ning kayarian na ning Dios, nung makananung dinatang ing albug king panaun nang Noa, at nung makananu ing asawa nang Lot kinua re ring anghel king oras at pamakitagun a e da panenayan at asahan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at king mipnung kababan lub, anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ikang minye king kautusan kanita pang minuna, a mibie-bie kami agpang king lugud, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturung sukat keng magsadya para king panyatang mung pasibayung Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang manuknangan king ninumang manatili king turu nang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamibie-bie king lugud, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu ring pusu mi king espiritu ning kekang lugud, ban apamatulan da ka karing kekaming kaisipan, at aluguran da ka karing kapatad mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat Juan. Tutu kung matula, uling ikit ko ring mapilan karing kekang anak a mabibie agpang king katutuan, antimo ing inutus na kekatamu ning Ibpa. At ngeni, kalugud-lugud a Indu, atin kung aduan keka, itamung sabla, mikakalugud tamu. E ya bayung kautusan ing susulat ku keka, nune ya naman ing sadyang kautusan a ibat pa king mula, atin na kekatamu. At iti ya ing kabaldugan ning lugud a sasabian ku, mibie-bie tamu agpang karing kautusan ning Dios. Ing kautusan a miyabie keta pang minuna, yapin iti: mabibie tamu agpang king lugud. Dakal no ring mapamirait a dinatang keti king yatu, ding taung e bisang mamasyag king i Jesucristo mikatawan yang tau. Ing tau anti kareti mapaglinlang ya, at kasalang neng Kristo. Inya mingat kayu, ban e mayalang kabaldugan ing pipagalan yu, nune kamtan yung lubus ing kekong kalam. Ing e manatili king turu nang Kristo, nune pandagdagan na pa, e ne panuknanganan ning Dios, panuknanganan ne ning Ibpa at ning Anak ing ninumang manatili king turu nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat: Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Ulitan taya pu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang makimalinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king keyang tuntunan, detang mamintu king mabilug dang pusu. Pakibat. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan king kakulang labagan ding kekang kautusan. King kakung pusu karin ko sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikasala. Pakibat. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Maging malam ka sa kakung alipan mu, ban e ku mate, ban makatupad ku karing amanung kekang binye. Mata ku keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Pakibat. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing amanu mu, anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung nanu ing milyari ketang panaun nang Noe, makanyan mu naman ing malyari king panaun ning Anak ning Tau. Kanitang panaun nang Noe, ding tau mamangan la at miminum, kakasal la at miyayasawa, angga king aldo a sinake ya i Noe king daun. Dinatang ing albug at mengamate la ngan. Mangari mu naman ketang panaun nang Lot, ding tau mamangan la at miminum, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapot king aldo a meko ya i Lot karin Sodoma, minuran api at asupri, at mengaduluk la ngan. Makanyan mu naman ing malyari king aldo a datang ya ing Anak ning Tau. King aldo ita, itang atyu king bubungan e ya pamukuldas, ban kuanan na ing pibandian na kilub ning bale. Makanyan mu naman itang king marangle e ya sukat muli. E yu kakalingwan itang milyari king asawa nang Lot. Ing ninumang magkapilit miligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninuman ing mibating king bie na, aligtas ne. Sasabian ku kekayu, king benging ita, ating aduang lalaki king metung a pagkeran. Ing metung mayakwa ya at ing metung mitagan ya. Ating aduang babai miyayabe gigiling. Ing metung mayakwa ya at ing metung mitagan ya. Ating aduang lalaki king marangle, ing metung mayakwa ya at ing metung mitagan ya. Ngarang mengutang ding alagad, Ginu, nukarin mapalyari iti? Pekibat na, nung nukarin ya karin, nung nu ya karin ing bangke, karin la naman ding buetre. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Atin kung abasang quotation, ibat ya king anonymous author. Nganang makanyan ning quotation, and I quote, "The perfect time for us to do things that we want to do is not yesterday nor tomorrow, but the perfect time is today and at the present moment." End of the quote. Ing kanung ustung oras, ing ustung panaun, ing ustung pamakitagun, bang kanita gawan tamu ing bage-bage buri tamung gawan king bie, e napun, e bukas, e king tutuking banua, e king summer, e king kauran, e king panaun na ning pupul, nune ngeni at king kasalukuyan. Ngeni at king kasalukuyan. E wari neng kai tamu pu kukutang tamu, kapilan ka pa-check-up? Ah, mag-diet ku pa. Bang kanita, e ya matas ing resulta ken namung tutuking bulan. Kaybat kayari na ning bulan a ita, anyang pa-check-up ka, terminally ill, stage 4, advanced cancer. Kapilan ka mag-take board exam? Ah, king tutuki namu, painawa ku pa. Yari na ing examination date, yari na ing submission. Wait for the next round. Kapilan me puntalan i Koya, mesakit ya. Ah, makapanaya naman, atin ku pang lube. Anyang muli ka, e mu ne disnan mabie. Kapilan ka saling gabun, o te pa ngeni kabang bayu mong tatalnan ding sweldu, at bayu mong akwa ring tipun mu. Ah, tsaka namu, e naman mamaligwayan, e naman mamako. At anyang panaun, kailangan na nang sali, megisa na la ring panyali. Sometimes, we tend to, pota namu, bukas namu, malambat ya pa yan. King makadwa namu, king tutuking bulan namu, pipota-pota, pibukas-bukas, at potang gawan na. Most of the time, we are too late and we are running out of time to do what we want to do. In today's gospel, makanyan ya ing sasabian na ning ebanghelyu. Ngana ning Ginu, "Obat makanyan kayu, ikayung tau? Obat e ko pa mebiasa karing karanasan da ri Noa king matuang tipan at karing karanasan nang Lot?" E wari, nung atatandanan yu, anyang i Noa, babala ne ning Apung Ginu, gawa yang barku. Nanung sabi na? Sabian mu karing tau, sumisilat pa ing gulut karing pamikasala da. Bang kanita e ku na pabalausnan ing palbugan ke ing yatu. And when Noah proclaimed the message of God, the message of Yahweh, nobody believes. Alang meniwala. At sasabian da, "Murit ya yan. E man tutu ing sasabian na." Kaybat anyang magumpisa nang muran, miminum, maglasing, mag-celebrate la pa ring dakal. At anyang kayari na na ning 40 aldo ampong 40 benging pamanuran, meragul na ing danum, at anyang ala nong akarapat, kanita da pa mu aisip ing lungub at makisanmetung, magbalik king barku nang Noa. The same with Lot. Anyang babala na nang Lot ding kayang kayabe king Samora ampong Gomora, bayu ne lasakan ning Dios ing lugar a ita, nanung sinabi na? "Sumisi kayu, bang kanita papagbayuan kung pasibayu." E wari mika-bargain pa during that time, nganang Abraham, "Ginu, nung alimbawa, ating 30 kataung mangadi pa keka, lasakan me ing lugal a ita? Ali ke, agyang 30. O Ginu, makananu nung adwa na lang 10 ring mangadi? Lasakan mi ya, ali ke nung ating 20. O Ginu, nung 10 na la ring mangadi, lasakan me ing lugar. Ali ke nung ating 10. O nu mu pung metung ya mu, lasakan me ing lugar. Ali ke alang-alang king metung. But nobody believes. At anyang kapakbungan na, kanita la mangataranta ding dakal. Oyni siguru ing mayap a balita a pwede tamung pulutan ngening kagatpanapunan. Let us learn from the past experiences. Mabiasa na king milabas a karanasan. Mabiasa ta na't magtanda karing karanasan da ring aliwa. E ta na pipota-pota. The perfect time for us to do anything that we want to do is now. Not yesterday, not tomorrow, not later, but at the present moment. Oyan ing sasabian na ning ebanghelyu kekatamu. At oyan mu naman ing sasadya na kekatamu kabang daratang ya ing Adbyento. Kabang ume neng mapupus ing kalendaryu at ume neng simubul ing bayung liturhiya na ning kekatamung kalendaryu king pisamban. As Advent is approaching, as the coming of Jesus is approaching, let us not forget that the perfect time for us to do things is now. Today, now, and at the present moment. Amen. Kapatad, ing Dios balu na ing sabla tamung pamangailangan, at sasalubungan no pa ring tapat magdulap keya. Idala ta la ngeni ring kayadwanan ta keya at ding kayadwanan ding sablang kapatad tamu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing manimuna king Santa Iglesia, e ra sana sasawan paganaka karing tau ing busal ning sablang makapagmulalang bage keti king yatu, ing maulagang dili ya ing kapanayan dang sukat pagsadyan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding bansa, king sigasig dang makatuklas karing bayung beluan, e ra sa dirinan sagabal ing pamanuklas king karelang miglalang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daralan kasakitan, ding alang obra, mebalu at alang tuknangan, e ra sa kakalingwan king mas malagwa reng atagpuan ing tune rang panginuan king panalangin kesa karing dakal a mangabiasa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kekatang ngan, ganakan ta sana king ing kayarian ning Dios atin na yu karing pusu ring tapat tatanggap keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Iyabe tala karing kekatamung panalangin ding kapatad tamung masakit, lalung-lalu na di Salome Almansor at i Jonep Rodriguez. Mananu na sanang ing kapaldanan na ning Ginu ipagkalub nang parati karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ibpa, parati ke sanang makasadya para king panaun ning Anak ning Tau. E mu ke sana paburen binang magagayuma karing pibandian ning yatu ban kalingwan mi ya. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Tanggapan mo, Ginu, ayampang mi keka, tinape at alak mialilan, yang aduan mi keka. Tanggapan mo, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun, tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka, papagbanalan mu sana reting ain. Tanggapan mu ring espiritual ming sakripisyu, at saupan mu kaming mipakit king lugud mi para karing sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan. At king kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga para karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe lang tuknang bang pamamie kapurian keka, at ngamingan ngening sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulus at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, Kristo mibalik ya king kawakasan na ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun bang kanita makisanmetung kaniting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekeng pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana angga king bie alang angga. Amen. Saupan mu ku, datang ka, o saup ku, O Ginu, saupan mu ku, datang ka, Ginu, O Ginu, saupan mu ku, datang ka, o saup ku, O Ginu, saupan mu ku, datang ka, Ginu. Ing matibe pamanali, penena ya king Ginu, ya naman linusan na ku, dimdam ne ing daing ku. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, o saup ku. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, Ginu. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, o saup ku. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, Ginu. Tulang ibat king saup na king Dios kakung idalin, ding dakal a manakit, manalig la naman kaya. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, o saup ku. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, Ginu. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, o saup ku. O Ginu, saupan mu ku, datang ka, Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing metung a tinape ning bie. Katmuan mu ke sana king upaya ning Banal mung Espiritu, at pasiknangan mu kekami ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Let us learn from the past experiences of others. And let us learn from our past experiences. Let us not waste our time, because the perfect time is today, not yesterday, nor tomorrow. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kekayu pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. At bendisyunan na ko sana ning Atang, antabayanan at pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King kaligtasan.